Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Абар ауи апны йхъаду. Йызкьазу агуманитар цхърагӏара рзыргатӏ йазалху операция йалазларныс мобилизацияла йыргаз айсыгӏвчва. Запш згӏвазлагьи уа йъазара ацкӏыс йгӏамцӏасырныс амальква анауахвырквын рыцӏа йшагъьу дрыбагъьитӏ Къвбина акыт амедпункт анхагӏвчва. Абаза бызшви литератури рфестиваль апкъ йтата Къвбина апхьарта апны Апсны йгӏатыцӏыз асасчви акыт абзазагӏвчви ранйара акӏвшатӏ. Йызкьазу агуманитар цхърагӏара рзыргатӏ йазалху операция йалазларныс мобилизацияла йыргаз айсыгӏвчва. Фачӏвхъпӏгӏва щардагьи датшагьи хӏхьаквлагӏвчва йыртахъху щарда рзыргатӏ. «Мы вместе» жвлара мгӏвайсра йаднагалаз акция йацыркӏтӏ йгвалымсым зымгӏвагьи айсыгӏвчва рцрикви раргванкви. Ари ацхърагӏара 54-хауа бригада айхӏара рыла йцаз ачкӏвынчвала йалу йрадзуштӏ. «Мы вместе» аоперштаб анхагӏвчва йшгӏалыркӏгӏазла, ацхърагӏара айсыгӏвчва ртгӏачваквагьи йырзыгӏандыршитӏ. Йанакӏвызлакӏгьи йырхӏвалитӏ: уызгӏвадара ушчкӏвыну уалагата йхча хӏва. Запш згӏвазлагьи уа йъазара ацкӏыс йгӏамцӏасырныс амальква анауахвырквын рыцӏа йагъьпӏ. Къвбина акыт йынхауа амедпункт апны уахьчӏвала хачӏв хъадата рпахь йдыргылуа хӏсюжет апны швапшы. Къвбина акыт апны закъыль-бальыгъ йнадзахьаз абзазагӏвчва рпхьадзара 1800 йнаднацылитӏ, асабиква 562. Ауат зымгӏвагьи рызгӏвадара йъахьпшуа акыт амбулатория апны акӏвпӏ. Згӏвакӏ гӏазыцлхьаз ачымазагӏвква йара йъазауа акӏвымкӏвагьи араъа йазалху агӏамтаква йрыквыргӏапсуа апрививкаква рчпитӏ. Адзынла йгӏаджвыквылуа ахъыфцыф, агӏвычӏвгӏвыс рыцӏа майрата йшихъысуаш йазынхауа «Совигрипп» зхьзу авакцина зымгӏвагьи йрадзахьатӏ. Мы вот в конце августа получили вакцину от гриппа «Совигрипп». Август мза ацӏыхъва хъыфцыф згӏва зрымайрауа вакцина гӏахӏадзын, сентябрь мза абзазагӏвчва атахъыра зму зымгӏвагьи сквшыкӏ апны зны диспансеризация йахъысырныс лшара рымапӏ. Апхъала апш ныбжьла йгьалыхым. Адиспансеризация гӏауацӏнакӏуа амедицина рхъвыхраква йгӏаджвыквылгӏвацауа азгӏва узырдырквауа ракӏвпӏ. Йдырхъвыхитӏ аща, аглюкоза, холестерин, флюорография йгьи кардиограмма рчпитӏ, датшагьи. Архъвыхраква згӏвакӏара гӏадырбузтын агӏвычӏвгӏвыс рыцӏа цӏолата хӏйыдынхалитӏ, уацнамхырныс хӏгвыгъитӏ. «Совигрипп» авакцина абзазагӏвчва зымгӏва йрыдыргалра атахъыпӏ, ауаса сквш 65 йахъызцахьаз ахӏбачва рыцӏа йгватшныта йырхъпшылитӏ. Профилактика ззырхӏвауа амальква рыпкъ йтата гватра залырхуа ауысква йрыуапӏ адиспансеризациягьи. Цӏыпх йгӏашӏарышвта ныбжьла йалыхымкӏва атахъыра зму зымгӏвагьи сквшыкӏ апны зны адиспансеризация гӏауацӏанакӏуа архъвыхраква йырхъыс йауаштӏ. Диспансеризация у нас проходит раз в год население, взрослое население. Абзазагӏвчва атахъыра зму зымгӏвагьи сквшыкӏ апны зны диспансеризация йахъысырныс лшара рымапӏ. Апхъала апш ныбжьла йгьалыхым. Адиспансеризация гӏауацӏнакӏуа амедицина рхъвыхраква йгӏаджвыквылгӏвацауа азгӏва узырдырквауа ракӏвпӏ. Йдырхъвыхитӏ аща, аглюкоза, холестерин, флюорография йгьи кардиограмма рчпитӏ, датшагьи. Архъвыхраква згӏвакӏара гӏадырбузтын агӏвычӏвгӏвыс рыцӏа цӏолата хӏйыдынхалитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ковид згӏва зхькваз рыхъазла рыцӏа йцӏолу архъвыхраква гӏазуацӏазкӏуа диспансеризациягьи акӏвшитӏ. Октябрь мза ауацӏала йцӏолу диспансеризация 12 ахъыстӏ, йалакӏу 45. Къвбина амбулатория апны ахвыц-хвыцква рызгӏвадарагьи йахьпшитӏ. Айъазагӏв йшылхӏвауала, уахьчӏвала ахъыфцыф згӏваква рыцӏа йгӏацӏцӏитӏ. Ауаса йызгӏвадазтынгьи йазалху заманкӏ ахъыспхьадза сквшыкӏ йнамдзас асабиква айъазагӏв дырпшлара атахъыпӏ. В обязанности педиатра входит в первую очередь оценка физического, нервно-психического развития. Асаби айъазагӏв йапхъахауата ахвыц йызгӏвадара, аъаща, ауи йтшауацӏыхра шакӏвшауа щаквйыргылра атахъыпӏ. Йгӏвбахауата ахъыфцыф згӏваква рпрофилактика дадынхалра. Йаназаману азгӏва гӏахӏырнахвитӏта айъазара джвыквхӏцӏитӏ. Йцӏыхъвахауа азаман йапшым аинфекцияква йгӏадрыцӏсуа ахъыфцыфква щардахатӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза район асовет депутатква йпщбахауа зшӏытра ралхра сентябрь мыз йакӏвшатӏ. Ажвицагӏв йрыуата жвыгӏв йгӏванхауата алхыгӏвчва йызхъарцӏаз ракӏвпӏ, йа апхынта, пщынта йалырхыз арайон абзазагӏвчва. Йапхъахауа асессия хӏалачӏватӏ, тшазхӏкӏкӏын, йапхъахауа организационнахитӏта глава далхӏхтӏ, комитетква составква алхӏхтӏ. Асквш йхӏынхуш хӏалачважватӏ, хӏшынхуш, зара сессия хӏчпуш, асессияквагьи Йара йшучпара атахъу цынкӏ акӏвпӏ сквшыкӏ апны уадзалачӏвауа, хӏара азцӏгӏараква гӏагылитӏта, йакьазумкӏва хӏаналачӏвауа гьгӏаншалитӏ. Ауи акӏвпӏта йатасхӏвахитӏта, ачкӏвынчваква гвыбзыгъапӏ, образованнапӏ, руыс рдыритӏ, рахӏагьи узыргвыргъьауа руагӏахъа рыхъаз йрымчпуш, йырымхуш гӏарныпщуата акӏвпӏ йшу. Йаргьи швынхара йанархара хъаду ауагӏа рбзазаща, акытква рбзазара рыцӏа йагъьшвчӏвныс акӏвпӏ. Щта, адепутатква акытквала йчпарчӏвыта йгӏагылуа ауысква, ауагӏа йыртахъу йгӏарыдгылитӏ, йахӏвитӏ закӏы, йа мгӏвакӏ хьпшыхра атахъхитӏ, йа сидрума зджьара тахсата йбзазауа закӏыла урцхърагӏарныс закӏгьи квайпшква йгӏаншауа, араъа спны йгӏаргитӏта йгӏащтӏыцӏуа ауат ахачӏвква. Араъа администрация глави сари хӏацхъачӏвитӏ, йхӏзыхушала хӏалачважвитӏ. Ауыгьи йзычпуш закӏы гьагӏвищтуашым. Заджвы йызцӏгӏара джьауап айымтуата или дйымбауата, дйымгӏауата йгьгӏаншушым. Ауаса йагӏвсыз асозывгьи адепутаткви асовет йщти администрации бзита хӏацынхатӏ, хӏаквшвауата хӏацынхатӏ, хӏацшӏакӏта ухӏвауаштӏ. Ужвыгьи абауаса организационна апны асессия йрасхӏвтӏ, шва хӏа хӏалызхыз ауагӏа ракӏвпӏ, йгӏашвыдгылуаш, щардагӏвгьи гӏашвыдгылуаштӏ. Хӏа йызлахӏчпушгьи хӏаущттагьи ауаса кӏара зларзыхӏхуаш, хӏызларцхърагӏуаш хӏымамызтынгьи, анла заджвы йыхӏвитӏ йызхакӏквауа, ну, йзацхърагӏуш хӏрынйитӏта. Рымдзакӏ хӏа йгӏауцымхърагӏаргьи уже гӏвычӏвгӏвыскӏ дузыргвыргъьитӏ зхӏваз йнахьы. Йшауаш апш хӏынхуштӏ, хӏуагӏа ртахъыра йгӏамбауата йгӏамгӏауа йгьгӏанажьушым. Къвырман, йара ауагӏа рыцӏа гвбжарата йрымайа, рыцӏа нархарата йгӏалукӏгӏушйа, ауи амгӏваква ракӏвма, ауи асабигӏзартаква ракӏвма, рыцӏа тшызлагӏашвзынадырхауайа? Ара ахвсквша йагӏвсыз хӏанынхуз асабигӏзартаква, апхьартаквала йгӏащтӏыцӏуан азцӏгӏара щарда, уыс атахъыта. Йбзипӏ, Албыргӏан ршкол ахвгьи йырпсахтӏ, афедеральный программала ремонт бзи азырхан, ауаъа цкьадза сентябрь йыцӏалхын ацӏайква йапхьитӏ, йгӏахъыртӏыхын. Аныла сквш щарда йахъыргӏвруата йгылаз Псыжа гимназия акорпускӏ, ауыгьи бзита йахьпшытӏ, ауыгьи ужвы ацӏайква цитӏ. Цӏыпх-цӏыпх гӏвсменакӏла йдрыпхьун ауагӏа, йгьгӏвнамшвузтӏ ужвы. Ауаъагьи гӏахъыртӏыхын, ауысква рыцӏа ймирахатӏ, ацӏайква рыхъазгьи анчва-абачвагьи уже щымтала йцуштӏ, сменакӏла апхьуштӏ. Къвбина детсадгьи хӏамам. Ауыгьи йалапӏ, апроектква йрыла проект чпапӏ, йхӏзырчпара атахъыпӏ ауыгьи ара хӏапхъа утвердить рчпата на федеральнала 23 ацӏыхъва 24 гвыкӏ йалаганыс хӏадыргвыгъитӏ. Ауи апш амгӏваква щта акытква айхӏара акӏадзаква йыршӏачӏвапӏ, йгӏаквипхьадза аурам йызхьпшыз адзыра гӏабжьыситӏ, йтнаххитӏ. Асфальт ыквуцӏарныс ауи апш къару гьаъам, ужвыгьи йгьхӏымам. Аллахӏ йхӏвузтын, зны хӏазынадзуш забугьи асфальт йхӏчпата хӏтынчхауа. Ауаъа амгӏваква, аурамква ракӏвпӏ рыцӏа йшызбауала рыцӏа азцӏгӏара ду гӏагылуа щардата акытква рпны. Датшагьи асабиква зланыкъвауа амгӏва, тротуар, ауыгьи гӏагыллитӏ. Ауыгьи абар Албыргӏан тротуар рчпатӏ, ауи хӏалцӏтӏ. Ужвы Къвбина аъапӏ, Къарапагва, ауатквагьи хӏрыдынхалуаштӏ, йгӏахӏыдахӏвуаштӏ, са сшайгвыгъауала йхӏзычпара атахъыпӏ. Сысквшыкӏла зынла зымгӏвагьи ахчагьи гӏауквырпсытӏ, йгьудрычпушым, ауи зымгӏвагьи гӏахӏгвынгӏвитӏ. Сынчӏвазара хӏзычпарквын, хӏапхъагьи датшазара йхӏчпарквын, асамца йагъьхӏчӏвуаштӏ абзазара, ауагӏа рбзазаща. Ужвы ареклама швапшы. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата». Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на Кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Вооружённые силы Российской Федерации приглашают на службу по контракту. Военная служба по контракту — это широкие возможности для самореализации, достойный уровень жизни и высокий социальный статус. Сегодня наши военнослужащие выполняют важнейшие боевые задачи. Руководством страны приняты дополнительные меры поддержки участников специальной военной операции. Они наделяются статусом ветеранов боевых действий и получают дополнительные социальные гарантии. Военнослужащие, заключившие контракт для прохождения службы в зоне специальной военной операции в составе именной роты Карачаево-Черкесии, получат региональную единовременную выплату 200 тысяч рублей. Контрактники — это профессионалы, мужественно и с честью выполняющие свой долг. Служба по контракту — твой выбор. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногай районда яңы социаллыкъ маьнелиги болгъан меканнардынъ къурылысы басланайакъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла йгьи амгӏваква раъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Ари алъахан Къарча-Черкес къральыгӏва университети Алашара жвлара адкӏылари йацадыргалу абаза бызшви литератури рфестиваль акӏвшитӏ. Ауи апкъ йтата Къвбина апхьарта апны Апсны йгӏатыцӏыз асасчви акыт абзазагӏвчви ранйара акӏвшатӏ. Швапшы йащтагӏайуа хӏсюжет. Абаза бызшви литератури рфестиваль уыс щарда ауацӏанакӏитӏ. Ауат йрыуа закӏыта Къвбина апхьарта апны айззара акӏвшатӏ. Араъа Апсны йгӏатыцӏыз апхьагӏвчва, студентква йгьи арыпхьагӏвчва гӏадрайгватӏ. Йалкӏгӏара атахъыпӏ апсуаква Къвбина йгӏайырныс дара шракӏву йгӏалызхыз. Йауа ухӏварыквын, Къвбина агӏвычӏвгӏвыс дуква Джьгватан Къалии Лагӏвыч Джьамльадини сынчӏва йырюбилейпӏ. Апхьарта музей здырбуз асасчва хӏыгӏвчва рыршӏыйара йахьадыргӏвазатӏ. Джьгватан Къали йроман «Хьапщ Джьуар» йаквгӏашӏастӏ. Ауи абазаква хӏтурых йшгӏарбагу гӏалыркӏгӏатӏ. Лагӏвыч Джьамльадин йуысаква йгӏарыпхьатӏ, йгӏвыраква зымгӏва йуагӏа, йадгьыл, йкыт цри йазйымаз абзибара дула йшырчву рхӏватӏ. Амузей хӏуагӏахъа ртурых, акъвбинаква ркыт йазынарху ахабарквала йырчвыпӏ. Айшыста асасчва ауат зымгӏва йрыхьадыргӏвазатӏ. Йащтагӏайуата асасчва зымгӏва концерт йапшырныс йдрайгватӏ. Аконцерт аурала хӏабазагӏвгӏвчва руысаква щардата йбыжьгатӏ. Хӏыбызшва ашвындыкъвала. Шьабзыхъва Лариса. Хӏыбызшва ашвындыкъвала цӏола, йазната йтапӏта шәгвы рбаз, гӏамщан уара ауи ахъатала, урыздзыргӏвы аджьащахъваква йуымгӏаз. Йхчитӏ ауи алыгажв уасаражв, йызцауа дгӏайайгвыргъьитӏ, дйызпшитӏ, йгӏацӏищтитӏ напӏыла локӏ, ажважв, закӏзаджвыкӏ дамайгьдзауата йшитӏ. Йгӏахъты ашвындыкъвала тапшла. Абазашта сытшрапха, ан ахъгӏвы дапшдзу атпа, ачкӏвын фырква ргвы ахътӏу, айгва йыхъаз зышвква тӏу. Лагӏвыч Джьамльадини Джьгватан Къалии ркъальам йгӏахъыцӏыз ауысаква Апсны йгӏатыцӏыз чкӏвынргӏагьи йгӏапхьатӏ. Ауат йрылубгӏун йгӏазпхьауа асатырква ргвы йшалсуа. Джьгватан Къали. Уыжвлара рнамыс. Уыжвлара рнамыс уаламган йгвытшныс. Анамыс аныкъвгаща йаларшвитӏ ауаща. Йдыр агӏвымш йпшуаш, цӏасла напшыквуаш. Упшыща ауаъа йугӏвыгапӏ, угӏвыща йадамыгъапӏ. Йгӏархӏвитӏ хӏапхъанчӏвиква: алапш амч йаршӏиуа, алапшква марапӏ, алачвгьа къамапӏ. Иахьа ҳара ҳааит Къвбинская школа ахь, ара даара изгәаԥхеит. Ҳанааи, иаразнак ала ибзианы ҳарԥылеит, зегь даара изгәаԥхеит. Нас ҳцеит амузеи ашҟа, амузеи ашҟа зегьы ҳдырбеит, еилаҳкааит, афырхацәа ртәы зегьы ҳарҳәеит, аибашьра аныҟаз иҟарҵақәаз рфырхаҵарақәа зегьы еиҭарҳәеит, аҵаҩцәагьы рпоетцәа рбиографиа рдыруеит, иҳарҳәеит, зегьы иаҳгәаԥхеит. Арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира лгӏачважвара апны асасчва тшырзыналырхауата афестиваль йъацыркӏыз, йъагӏалалыз дшырзыразу гӏалхӏватӏ. Айщчвара збжьу ауагӏахъакӏра цзакӏыра магӏны шдуу асасчвагьи йгӏалыркӏгӏун. Ҳаибабара даараӡа уаҩы игәы имаахәар ҟалаӡом, аԥхьан ицәажәоз зегьы ишазгәарҭахьоу еиԥш, шықәсы рацәала, шәышықәсала ҳашьхақәа нархыс уахьгьы арахьгьы ибзиоула ҳаибабо, ибзиоула ҳаиҭанеиааиуа изызҳауа ҳҿар пату еиқәҵаны, рыжәҩахыр еибыҭаны, ҳаигымкәаны, наӡаӡа адунеи ҳагымкәа Анцәа ҳаҳзааит зегьы. Маҷӡак абраҟа ԥхьан апрограмма ҳаналацәажәозгьы иаҳҳәеит, иашоуп, Ҟәбина ақыҭа иааӡаз, изызҳаз, анаҩс адунеи зыхьӡ адыруа ҳабаза жәлар уа иахьакәызаалакгьы зыхьӡ неиҩхьоу Къали Џьгәаҭангьы, Џьамаладин Лаҩыҭгьы 80, 95 шықәса зхыҵыз рҭоурыхқәа, мамзаргьы ҳАԥсны урҭ рҭоурых ахьынӡардыруа, егьи ҳаԥсуа бызшәа ашҟа рҩымҭақәа ахьынӡеиҭагау уҳәа иазкны хазы-хазы еикәшаны акәымкәаны, изныкны сазааҭгылоит, аамҭа рацәа ҳамгарц азыҳәан ус иаҳа ҳаиҿнакаауашәа агәаанагара сымоуп. Абаза бызшви литератури рфестиваль сынчӏва йхвынхауата йадыргалитӏ. Йгӏванхауата Россия Федерация Президент йфонд агрант ацхърагӏарала йакӏвдыршитӏ. Ауыгьи йгӏанарцӏабыргитӏ афестиваль амагӏны шдуу. Аԥсуақәа иааиз хәыцгьы дугьы зымгӏва Къвбина апны йсаситӏ. 50 йазхуз асквш апхъапхъадза йангӏай Къарапагва хӏцара хӏтахъын рхӏватӏ, ауаъа апхьарта Ардзинба йыхьыз ахьызпӏ, ауи ахъазла ауыла хӏгӏалагара хӏтахъыпӏ рхӏван, ауаъа дара бзита йдрайгватӏ, апхьагӏвчви дари, асабикви дари йабадырын, ауи апщтара хысквша цӏитӏ. Сынчӏва Согъвым астудентква, ауниверситет астудентква хӏанрылапшуаз, хӏанрыздзыргӏвуаз уыс йапхьауата абарауа апны Къарапагва йнайкваз рыуа азджьакӏ апсуа ахӏвссачкӏвынква, ачкӏвынчва. Сынчӏва студентхан, студентта йгӏбатӏ, ауи апны йалан. Ауат йгьабачвыдзуам. Ауи асабиква апсуаквагьи хӏахӏчӏвквагьи адуква дупӏ, ауат йабадыритӏ, бзирагьи ауитӏ, йабахъаштылхуагьи ауитӏ, асабиква ауи гьырхъаштылхуам. Хӏуагӏа, хӏсабиква, сидрума, чкӏвын-чкӏвынква абадырырквын, ауи бзирамкӏва чвгьара гӏалцӏуашызшва йгьгӏбум, ауи акӏвпӏ зцӏыхъва хӏтагылу. Афестиваль мурад хъадата йаму абаза йгьи апсуа сабиква аднакӏылырныс, ауат ахвыцква хӏыбызшва, хӏкультура ргӏащаквыжьра йгьи ртшауацӏнарыхра ауыс йазаргванначӏвырныс. Ужвы сальам швъагьи квучӏвата йгьугӏвыхуам, телефонква рымапӏта, хӏайт-хӏайт хӏва сахӏат йпхьадзуа йчважву йауитӏ, гакӏвгӏвитӏ. Йара ауи акӏвпӏ Къарапагва амщтахьла абадырщаква цӏыхъватшарата йрауаз. Хӏайгвыгъитӏ абари апшта йгӏадзынгылуа асабиква йапхъахауата рыбызшва йгьырхъаштылрым, йгӏвбахауата хӏайщчвапӏ, хӏахщчвапӏ зымгӏва апсуаквагьи хӏаргьи рабадырра, ркультура, рыбызшва рыцӏа-рыцӏа йырзаргванхапӏ хӏва. Ауи акӏвпӏ хъадата, хачӏвыта йазхӏыргылуа ари апш уанйараква. Ари анйара йалазкӏва Танкъали Лагӏвыч Джьамльадини ргӏариква рахӏбачва ъархъмаштылуа шыргвапу гӏалыркӏгӏатӏ. Цәгьаҭа исгәаԥхеит афестиваль. Аорганизаторқәа бзиаӡаҭа ирчԥан. Сгәы иаҭалаз Папа рыцҳагьы иусақәа, Ҟали Џьгәаҭангьы иусақәа асабиқәа бзиаҭа ирҳәатә. Къвбина апхьарта йакӏвшаз анйара хӏкультура апшдзара, хӏыбызшви хӏлитератури рцӏолара йгӏарбагахатӏ. Абазаква рпны йшхабзу апшта асасчва хӏальауа хъылпа рырттӏ. Аконцерт амщтахьла асасчва спорткомплекс ддырбатӏ. Араъа ачкӏвынргӏа спорт квпшырата тшыззырбжьауа ргӏатгараква йрылачважватӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза бызшви литератури рфестиваль анкъвакъвра хъвы алгатӏ. Йагӏвсыз асабша Черкесск 13-хауа гимназия апны абаза бызшви литератури рфестиваль апкъ йтата ауысагӏапхьагӏвчва ранкъвакъврала лацӏара гӏврала йгьи олимпиада йалаз афинал ахъвква акӏвшатӏ. Ауат Къарча-Черкес йгьи Апсны йауу апхьагӏвчвата 200-гӏв йгьи Апсны къральыгӏва университет Къарча-Черкес педагогика колледж йапхъахауа йгӏвбахауа курсква йыцӏу астудентква алан. Анкъвакъвра йпхьадза дырхъвыхуан апхьахьаквали ачӏвагӏагӏвчвали йалаз ажюри. Абаза бызшви литератури рфестиваль акӏвшаща рыцӏа йауацӏыхта йащтагӏайуа амчыбыжь ащымта программа апны хӏалачважвуштӏ. Октябрь 30 Макьар Умар йыхьыз зхъу Албыргӏан апхьарта апны аурышв география жвлара йаднагалуа география диктант гӏврала акция акӏвшатӏ. Диктант гӏвра ансисквша йакӏвдыршитӏ. Хачӏвыта апахь йаргылуагьи хӏкъраль ашӏыпӏа пшдзаква ауагӏа йабадырра апсабара йазаргванрчӏва ари акция тахъыра зму зымгӏва алал йауан. Адиктант гӏвхъвыкӏла йалан, йапшым азцӏгӏара 40 джьауап рыутра атахъын. Агеография диктант агӏарбараква ноябрь 21 йбергьыльхуштӏ. 2022-хауа асквш гӏашӏарышвта Россия Федерация рыпхьала министерства ргӏаджвыквцӏарала апхьартаква рпны асабиква ргӏахъвыцраква абзазара йаларыжьуаш аквтаква гӏандыршауа йалагатӏ. Ари ауыс мурадта йаму ахвыцква рдунейпшыща тыбгӏата, абзазара ахъатаква зымгӏвала дырра рымата, йапшым анкъвакъвраква, апроектква йанрыдынхалуа тшазыркӏуаш, йъадыркӏылуаш йшшӏыпӏахуш акӏвпӏ. Ари апш квта Албыргӏан рапхьарта апынгьи анхара джвыквнацӏатӏ. Арджьаджьраква рымщтахьла зынхара джвыквызцӏахыз Албыргӏан апхьарта аквпшра гӏваца гьакӏвым тшызпсахыз. Арыпхьара апынгьи апсахра пшдзаква гӏаншатӏ. Уахьчӏвала йгӏадзынгылуа абанпара рдырраква йрылархӏара акӏвымкӏвагьи, ргӏзарабжьара йапщылу азцӏгӏараквагьи гватра ду рзалырхитӏ. Арыпхьарагьи абжьарагьи рмурад азакӏыпӏ: здырраква багъьу, зхъатачӏв дунейпшыща зму, абзазара йаквыргӏапсуа акъральыгӏвква ргӏадзныргылра. Зынхара джвыквызцӏаз асабиква ргӏахъвыцраква абзазара йалыржьуаш аквтагьи йамурад хъаду йара ауи акӏвпӏ. Рчӏаджьраква рымщтахьла, рчӏаджьраква акӏвшаз апхьартаква рпны ари апшу аквтаква гӏахъыртӏытӏ. Сынчӏва ари сентябрь азакӏ амщтахьла акӏвпӏ зымгӏва рпны йангӏахъыртӏы. Хӏаргьи швабыжта хӏайгвыргъьитӏ ари апшу аквта хӏапхьарта апны йгӏахъыртӏыз. Хӏсабиква пшдзара бзира ъарбауа, йъарыму апхъапхъа йанырба асхъан зымгӏвадзугьи йджьарщатӏ, йауымхӏварыквын апхъала ари апшква ъарбуз ателевар апны ауарад дуква, акъала дуква рпны апхьартаква, ауатква рпны йанырбарыз асхъан йджьарщун, ауат йрыму рхӏвунта. Ужвы уахьчӏвала ауи апхьарта дуква, акъала дуквагьи апхьарта дуква хӏгьгӏархьшвум закӏылагьи, зымгӏвалагьи ауат хӏырхьыдзатӏ, хӏсабиквагьи ауат йрапшта йгӏадзынгылуаштӏ пшдзара йылата. Айшваква, арымдзаква, аквчӏвартаква зымгӏва рквпшырала йпшдзапӏ, йангӏалпӏ, ауыжвгӏанчӏви заман йакӏвхпӏ. Ауи ахӏатырла апхьагӏвчва швабыж йыргвапхитӏ. Апхьара сахӏатква рымщтахьла закӏы йадынхалырныс, йа хъазы йайчважварныс, йабабарныс ахъазла араъа тшазыркӏларныс йазгӏашыкъпӏ. Йагӏвсыз амчыбжьи хӏызгӏаргагӏвацатӏ асабиква ршӏыцра гӏахъвыцраква рквта. Араъа апны асабиква йайззалуштӏ апхьара сахӏатква рымщтахьла анкъвакъвраква йрылалпуштӏ, уадыргӏвана асабиква райззараква РДШ йалакву, ауат араъа апны йайззауамцара руысква лырхуаштӏ, кӏара зджьара йцушызтын, йалалуашызтын, ауатква зымгӏва араъа апны йаквчважвуштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи дара-дара йгӏанхата йайчважвушызтын, араъа апны йалачӏвушта рымш ргуштӏ. Магӏан думапӏ асабиква рыхъазла, йапхъахауата ауат йаднакӏылитӏ. Айшва гьажьква рпны йанадзхъачӏвара асхъан йазакӏхитӏ асабиква зымгӏва. Рхъвыцща, рпшыща, зымгӏвадзугьи рапхьара акӏвызтынгьи ззынарху уыскӏ акӏвызтынгьи зымгӏва йацзакӏыта, йабаркӏыта йшацынхуш апшта йабжьуштӏ. Араъа апны тшаназыркӏкӏра асхъан йазакӏхитӏ асабиква. Ари асабиква рыршӏыйара, рдырраква йъаладырхӏвуш квтапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи йъабабуш, йъайчважвуш, бзита йгӏардахӏвыз йа ужвыгьи йыздынхалра атахъу ауысква алырхуаш, йъайкьангьашуаш шӏыпӏапӏ. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Абаза район культури тшпщари рквта апны ари аквта йгьи Йынджьыгь-Чкӏвын акультура дзы анхагӏвчви йадыргалыз ауыжвгӏанчӏви чгӏвыча ъарыпшдзагакви аорнаменткви зхьзыз амастер-класс гӏарбара акӏвшатӏ. Ари амастер-класс апны Албыргӏан йгьи Йынджьыгь-Чкӏвын кытква рапхьагӏвчва абаза орнаменткви ауат ауыжвгӏанчӏви дуней апны ргӏарысабапщи йахьадыргӏвазатӏ. Апхьагӏвчва абазаква хӏфаша ррыпшдзагаква ртурых йахьалыргӏвазатӏ Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму акультура анхагӏвы Напщ Аминат. Ауи йауацӏыхта арыпшдзагаква ррыхӏазырщи ауыжвгӏанчӏви чгӏвыча апны агӏарысабапщи йахьалыргӏвазатӏ апхьагӏвчва. Ари амастер-класс йалаз апхьагӏвчва зымгӏвагьи гватшныта йаздзыргӏвуан, орнамент чпара амадзаква тшырзырбжьун. Ужвыгьи спорт хабаркӏ. Гвым кыт апны йчкӏвыну футболла 19-20 сквша йырту ачкӏвынчва рквтала анкъвакъвраква акӏвшатӏ. Ауат йрылан Албыргӏан, Малабазинск, Гвым, Хъвыжвду, Къарапагва йгьи Нарцана ргвыпква. Аспортсмен шӏапква апхъагылара швабыжта йазабакӏуан. Ауи апшта анкъвакъвраква ргӏарбараквала йапхъахауа гыларта Албыргӏан, йыгӏвбахауа Гвым, йхпахауагьи Къарапагва ргвыпква йыргатӏ. Ауыла ахабарквала йалу хӏнатра алхӏыргитӏ. Аканал атшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрацӏауала, уахьчӏва хӏреспубликала шӏыпӏаквакӏ рпны ква гӏаквуштӏ. Щыбжьан ахӏауа апхара 12 градускӏдза йхъалуаштӏ, ацӏх 5 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 14 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 11 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх апхара 4 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 10 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла квгӏаквуштӏ, тшынла ахӏауа 12 градускӏдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 4 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 14 метракӏ йнадзуштӏ. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».